Þetta var gríðarlega erfiður leikur, þetta var bara að brekka alla leikinn. Já. Það var mjög erfitt að díla við það, en eins og, já, ég veit ekki hvort að fólk að tekja tiltölulega stoltur af mínu liði seinna hálfleik, stjórnum gjössara leiknum á móti KA á þeirra heimavelli og einu færri sem var mjög jákvætt, sköpuðum okkur tvö dauðafæri, áttum okkur víti, alveg klárlega, gefins, heila viðurkenndi eftir leikinn. Þannig að jú, ég svektur með tap klárlega en mjög stoltur á seinna hálfleik liðinu. Þessar fyrstu 15 mínútu, þetta var martröð, þið meiðist menn, þið þurfum að nota tvær skiptingar, þú lítur að bara velta, hvað var í gangi næst? Já, það var mjög erfitt að vera við það, en ég hef bara aftur á núna og þeir stóðu bara sína plikt mjög vel, Stubbur stóðu sig vel í markinu og hann hélt algjörlega hreinu og reyndi kannski lítið á hann en það gerði vel það sem þurfti að gera. Eins og segja, mjög erfitt að díla við leikinn 1-0 undir, missa mann, missa markmannin út af, þurfa að taka planið úr sóknarleiknum svolítið, en ég ætla að halda áfram að segja enn og aftur, strákun stóðu sig mjög vel í seinna hálfleik og þeir eru allt hróskilið verið það, við þurfum að passa okkur hvernig við byrjum leikinnar og reyna að komast einhvern veginn veg fyrir það. Já, það er kannski, maður er kannski svolítið orðið var við það, eru svolítið lengi í gang, bæði núna og líka á móti Grindavík? Já, það hefur loðað við okkur og við höfum verið að tala um það eðlilega hvernig við höfum reyna að komast í veg fyrir það einhvern daginn. Stundum er þetta bara svona, en ég samfærum að þið komið þvíleldir í næsta leik og við reynum að skrapa saman í lið og halda áfram að reyna að gera vel því að eins og ég sagði, setna hálfleik var mjög góður til að reyna að byggja á hann. Það er námið ekki um þetta. Gangi ég vel sig.